Ngasina audio sasa tsena bidi ritiye beshwa ndzima tsena ya saa 2, ili ridjo waswili ritwe Fatiha riziye. Yaani, ili ridjo hendelea harimwa audio ya sa tsena, karina urenga wakati mwindji mwishiliya, hauka yo ndziro humrishila mwanamme. Eka mwanamme hende hata wakati hasante roho hahe hahambia ndrongoo za mhundra, hashukuriya, yapvo kweli ze ndrongoo zimtushe. Yaani, wanawashe wo uhamba ze ndjema za wahundra hakuu. Yo fasili, mwanamshe ye hamba ze ndjema za mhundra ka bo fundi tsika djau, tsihundru djau. Bo fundi tsika djau, yo ka fasili hakuu. Sha mwanamme yo ka difficile. Yo, apve yonesa ka ze ndrongoo sa zende hadju swafi. Yeka randiso isha wanaume warongowao, yapvo hakika ze ndrongoo ziwatushe. Mwanamme. Sudjuwa ka ngamwelewa, c'est vrai, c'est pas vrai. Yaani, wanawashe. Leo uparisa hinu siku audio pvanu message na ndini. Hata ze message ngaminazo zindji pvanu. Wanawashe warenga grossesse. Na uwaka wawadambilwa kana uza. Si uziwona. Message zindji si uzamba, si urubuli hata audio. Nyi huishiliya wandru washe, wandru wendji wakoamba, bo fundi tsikari mwa djau, tsihundru djau. Bo fundi, ola hundru mdrumme, bo fundi, tsihundru, tsingami, tsimira, tsirenge grossesse, na pvala mbilwa kana uza yo lapitali. Si uhisha zindji. Bo fundi, tsika djau, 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 wo tasi, tsidjuha, tsihundru ila allongement, bo fundi, si uhisha zindji. Wanawashe, mashallah, wanawashe, wani wokwa wono ndziro, humdru hamba. Wokwa wono ndziro, kayambe, yashukuri ka bo fundi, tsihundru ndrongoo fulani, bo fundi djau. Sha mwanamme, yuka très difficile, mwanamme yadjitamke yambe, yuka difficile. Sho wanawashe ngodjoshiya. Na pvala te mwanamme ngukozo zungo ni hula sha ngutso résister ili mdrumshe atsidjuwe ka pvala ngutabiho. Même pvale mdrumme ngena mazetwani ngamtabishao. Sha ye handza ya bwana ipvala hata ili mdru atsi sentir ka pvala ngena mazetwani. Na pvala ila nde kheri bidi yadjipvenuwe ili ze mbi zitolwe. Sha ye handza djonese kayi mwanamme, katsuhandza yambe mba ndrongoo. Pvala ngena masahiro zungoni hula, she kakiri. Ke mdrumshe amba, narifanye dua yinu Mungu arite, yahambia ngami mwade. Mwanamme yandza atre fidjo. Yahambia ngami mwade. Yahambia ngami na problème. Imana utso dje traité ndi. Imana utso, yaani, mwanamme handza djonese ka pvala, ye katsukiri, katsuhandza elewe, kandza kubali. Hayizo ye kandza, beshwa ngu sante, beshwa harabiha pvala ta, ngono ma, ye marabiha ya unarendera la tsendi. Hayi, ye kwenye, ye mezi ya pvira ndja paro rabiha. Sha ya latsi sawa ya nuri kaufanya dua hurabiha he dua. Yaani ye kandza elewe sha pvo, yaani ye kandza, ye handza djonese ka, ye kandza reconnaisse zila ndrongoo. Mwanamme. Hayizo, yapvo bo watukufu. Yapvo rangu ze ndrongoo zisa ziwaswili daraja inu. Yapvo hakika ze ndrongoo lazima zitushe mwanadamu. Lazima mwanadamu yendjeze confiance yahe na Mungu. Lazima mndru yadjuwe ka hakika ze ndrongoo, ngebidiyo rendjeze ye confiance yahatru na Mungu. Ngebidiyo rendjeze riombe Mungu hakuu. Ngebidiyo rendeleye riombe Mwenyezi Mungu. Hauka hakika ze ndrongoo eka zenda hata zikume yo wanaume mndru nguzambu yazitamke keli inu, yo hakika yo shukra. Hayizo mwishiliya ye mdzima wa yapvasa ili wakati utsudjo renda djibu wakati ngondo wa hisa ridjo twazi Fatiha. Uka yeye haka mwade, haka utabiha ndrongoo ndro haka mwade namna ya utosha, haka utabiha, haka mwade za kweli ngushukuriyo, uka Mngu nde amnika unono sha djibirulwa mwanadamu, mwanadamu djayi. Hayizo ngushukuru ka si nde sababu yaheze dua, hadja hadungu ila dua, hawono ula wade neze tabu yaka udoka nizo, zidja zisihi ho shiunoni, na pvo haka umwade ndrongoo ndro haka utabiha, zidja zidzubu ho shiunoni, subhanallah, pvo zadzubu harimwa e shiuno, ile kwamba lele tenga. Yaani ze douleur pia zishuku harimwa le tenga. Hayizo haka utabiha le tenga, swafi le dingwa ni ye shiuno, una utabiha namna utosha, hadja hadungwe dua djana tsena, basi pvo yaka udunge dua, hawono zila tabu na zila mbwade neze maradhi yaka nizo, ani harenge handiso hunwa, pvo yandiso djisante tsena, uka mba hindru idzubu ho shiunoni, ila mba hindru idungo mtabisha, ila wade udungo mtabisha uzungoni, mba hindru hawono ama idzubu ho shiunoni, ngukozo shiuno, hafanya zila ramwambia. Harenge ndjizi hano, mwisha izo yahamba pvanu. Harenge mba ndjizi, ye ndjizi yakaniyo pvala hano, harenge le dziwa hano, ndimana mwambia nuka mndru nakani, abe saba hanga mwona ye faida. Yapvo be saba simsanga mwona we faida, yeka usangwelewe faida. Ani ngoshi, harenge ila ndjizi na hamba harenge hano. Yapvo sanga mwelewe faida namba kamndru akene dziwa yanwe. Kelo le baraka. Ngamwelewa we faida namba kamndru nakane mba ndjizi pvala harenge yanwe. Ngamwelewa we faida basi. Ili mndru atsidjo shanga bufu, ipvana ila ngiyo na faida, usangwelewe faida. Apvo mndru asandiso elewe faida. Uka, apvo yandiso djisante, uka zila mbwade pia ziso shiunoni, Hafanya zila na hamba renge mbadzi uhano. Harida renge mbadzi zihano, basi zila mbwade ne zendrini za dzubu shunoni, zidzubu ho minduni, ze mbwade zilawa, ngudjisanti mnormali mnono, be shwa ye mindu nguono ama mna mfuma ndzitso la mtiti apvo ze mbwade zaka uroha, sha hamba iyo mna hindrini wa mafitsa, ukao toujours, be shwa mndru haka mwade, toujours mndru tsodjuha mna faible, faible, be shwa ye mindu, hasanti mna faible, faible, mbapvi mindu, sha hasanti uka zila mbwade zitsoka uroho zungoni ziroha, hasa hapvono, yapvo nde mna mindu we, apvo ye mna fumandziwo, apvo ezindru zaka uroha, izo, yapvo yo nda ila bo watukufu rambao. Yapvo mwanadamu katsushinda djuwa. Eyanu masahiri yako zungoni yakaulawa ze mbwade izo. Allahu alam. Yezinu husuda zatsoka zakantso zungoni yake zakaudungana zise ho shunoni, zidje zisome nduni zilawe he dua. Allahu alam. Kude udjuwa. Eyanu mazetwani yatsoka yahadja yamkelentsi ze mwanamme wo yamenyeleze hazi zahe ne maesha yatsomtra problème. Allahu alam. Yezinu lagini zahadja zamblokeya, zabloke ze ndrongo zahe zitsikiri zahenda, atsikane mba ndrongo adjo ufanya ikiri yende itsodja imblokeye ze ndrongo izo. Halafu ze lagini izo ne ze blocage izo zitsodungana ho dzuba ziso shunoni, ne ze douleur izo haono mbe ndro apvo yadi ziso ntsini zikaulawa. Allahu alam. Eshinu ndrini shako zungoni shaka humnike mabwade yao. Yezinu husuda, yanu matsomayi, yanu mazetwani, yanu masahiri. Azaha alhamdulillah, hashukura Mungu ka ziroha. Ngudjisanti apvaha, alhamdulillah. Izo, iyo nde maana bo watukufu. Yapvo tsimninkani, eya raru. Fundi, yapvo ntsinandza nende zindji. Na ritsodunga ndzima pvatsena, bo watukufu wa kheri wa imani. Be shwa ngizo zindji, sheka randzo rishilo wandru pia. Wallahi karina uroha pvanu. Ika rudjwandza rishile ze audio. Nere wazo pvanu pia. Eba ndo wahe. Eba ndo wahe wenda wahundra, wanikwa mapesa, watsukanizo, wafikiria. Subhanallah alazim. Yaani, eba bo fundi. Wandru wahe darasa ndo kaya. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Kweli kamdru hatawakali Mnyezi Mungu yetsodjibu. Yaani, ze audio ngizo zindji hakuu, mdjo nisamihi bese kana wahedu zitesha, yaani, mdjo nisamihi ze audio ngizo zindji hakuu, ikatsudjwandza ntre ndzima na ndzima na ndzima ne zapvi, nadjoshinda. Nadjoshinda ni karate, wallahi, ridjo kantsi pvanu hata maudu ritso ido ta ndzima ndzima mwishili. Haina mdru uhwelezo. Eba nde yakahishila ye dua pvo tasiya, yaani, yaona yarapviha indrini yadjuha yahenda, yanda mbilo kapvanu hundru djau. Eba nde, ndadjoshinda nambe. Ndadjoshinda nimwambiyeni hata. Aizo watukufu wa kheri wa imani. Ntswandza nirenge wakati mwindji. Ntsutsaha nirenge wakati mwindji wala nendjeze. Ngaritsorenga mna audio mdzima basi. Mna audio mdzima basi. Waho wandru watowa ze swadaka, eza heze dua neza djiri, rezirentsi. Eshile baka na ushila ritsozita pia. Aizo madama ritseza heze dua na ritsoishila mndru mdzima, ba ngizo zindji, sha na ritsoishila ndzima, ya mndru kawa hatowa swadaka, haamini Mnyezi Mungu, harimwa eri darasa inu, Mnyezi Mungu amnika za kheri pvahe, ili ikifiye itoshe o wandru wasa tsena. Ngaritsorenga ndzima basi, ridjo towe Fatiha ili riziye. Haukana, ngasina wandru wabidi riwatole Fatiha za hadja usiku wa leo. Sha, ngwadjo unisamiha uka ndja wahina fanye swalatul istikhara, mdjo ifanya leo. Ngasina mwanamshe yatowa swadaka, ibidi rombeleye e mwanamme hahe dua. Na mwishindro. Ibidi rombeleye e mwanamme hahe dua. Nde mwanamme hahe. Sha, eyi ngombelwa dua ndrongo hindri, yo tsi mpaka rimwambiye, yo secret. Ngwandzo dua spécial yahe mwanamme hahe. Yapvo ngabidi nifanye istikhara, nidjuwe e dua hindri ridjo mwombelea. Ngapvo mndru yatowa swadaka tsena, ikao haitowa pvahe, Mungu ambariki, ngena dua zahe, andzo rimwombele dua. Miongoni mwa izo, ngena arudhi tsena, ilo Maore, wo mrwadji, c'est autre personne, we mrwadji, pvwa mndru wasa tsena, ngena arudhi ilo Maore, ye arudhi iyo ngwandzo yapvohwayo. Ye arudhi iyo ngwandzo yapvohwayo, ye arudhi iyo irengwa. Na we mndru uwo, ngena arudhi Moroni, e mwanamshe uwo, ulwandzo yapvohwe arudhi yahe Maore uwo, ngena arudhi tsena Moroni, ngwandzo ye arudhi iyo hanozisa. Ye arudhi nilo nayo bo fundi ilo Moroni ngamwandzo unambiye. Eni wahe msihiri au ni wahe madrasa? Allahu Akbar. Jalla Jalalullah. Mwanamshe, mndru mdzadze. Ngena ardhwi ilo Maore ngwandzo apvohwayo. Mnyezi Mungu namnike ushindzi, yatsipvohwayo, yamnike ushindzi. Ya Rabbal Alamina, uka yo ardhwi yahahe, sha ngodjuo ndrongoo za sirikali, ngwandzo warendedje, walekeze tsidjidje nadje ngodjuo. Haizo, basi ye mwanamshe uwo pvahe, wo mrwadji, wo mrwadji. Tsi ndola yatowe swadaka rombele mwana mmahe dua, wo mrwadji amdjofanye swalatul istikhara, ili nidjuwe e dua ridjo hombele mwana mmahe. C'est autre personne. Ngapvo mwanamshe mrwadji yatowa mapesa swadaka juzi tsena. Hatowa swadaka juzi, tsiri mumrenda aka urenge swadaka iyo. Basi, tsiparwa lo Moroni wakenda renge swadaka iyo. Haitowa Moroni, ba harudi hanambia uka bo fundi ngamina ardhwi tsena. Ardhwi ngiyo nda Moroni. Ardhwi Moroni. Mdru ulo na 1 mètre Moroni, wapvaha wo nguko tajiri. Owalo Farantsa ngwadingo uhantsi wandru ka mdru uzisa mdru ulo na ardhwi Moroni uhuzo. C'est vrai ou c'est pas vrai ? Enga mwona we namna imani yaho wandru yandiso heya heze darasa bo watukufu. Na wambe la ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na mwambe la ilaha illallah. Enga mwona we ye mavuna ya heze darasa ne imani. Ngamwona we ye mavuna ne thamarati ne marunda ya heze darasa zinu, ye namna wanadamu ye imani yandiso ndjia. Ngamwona we ye différence. Eka mdru ngena ardhwi Moroni, iyo mdru ngulindo yakaziziwa ka mètre combien, c'est vrai ou c'est pas vrai ? Mbeze kweli, kweli mdru. Iyo mdru ngulindo yanikiwa 30 000 na 40 000, hata 100 000 euros. Ardhwi Moroni, ya uwaha nyumba Moroni. Iyo mdru ngukazo migala na hule, mdru ntsasha mdru ulo na ardhwi Moroni. Tsibahi ardhwi ya uwaha nyumba ya kamili. Iwahe nyumba nkuu, nguziso ka ye ardhwi yahangu nilo nayo Moroni. Eni wahe msihiri au madrasa. Ya Allah. Namwone namna ye daraja, ye namna yendao. Namwone bo watukufu ka ze swadaka mzitowao, msaidiyao misihiri, msaidiyao madrasa, msaidiyao zirewe, msaidiyao wandru wakoza, ha sikloni na djau. Zila ngizo na baraka ngazendjezao zila imani. Ze swadaka zinu ngizo na baraka. Ze darasa zinu ngizo na baraka. Na ze swadaka wizo ngizo na baraka. Ze dua tsizo ridja rikaza ze dua pvasa. Ngarishukurao Mnyezi Mungu. Hauka mdru adjo kenda wono wagangi, ngutsodja haishila ila dua hadungu, haishiye masahiri pvo yarowa. Wola harenge grossesse, na pvala haka hafanyilwa masahiri yatsirenge. Wola ze mbwade haono zandiso rowa. Wola mdrumme andiso change. Wola mdrumshe andi, alhamdulillah. Wola hadjisante ziungo. Courage. Bo fundi ngamkozo randzi usiku wahe dua. Courage. Be izo nde ze mbinga zilawao. Pvwa wandru watsoona, pvwa wandru kwatsoona. Be, pvale ze douleur zila ze mbinga zilawao. Alhamdulillah, courage. Izo watukufu wa kheri. Karitswandza riletse na rishiliye mdru mdzima, harimwa wandru wa swadaka, uwo mdru mrwadji, uwo mdru mrwadji. Inshallah, apvo ye mdzadze uwo, nasubiriye pvahe. Ibidi rimtole fatiha, ye ardhwi yahahe iyo yalo nayo Maore, yandzo yapvohwa, yapvo lazima nifanye raka mbili za istikhara, leo nifanye raka mbili za istikhara, ili ridjuwe ye dua hindrini yabidi rimfanyile mdzadze uwo. Hauka tsuwatowa swadaka ipveha Moroni, tsuwo nguziswe ardhwi yalo nayo yawahe msihiri au madrasa, tsuwo ngena ardhwi Maore tsena, apvo lazima rimtole fatiha. Sha ngandzo rifanye swalatul istikhara randzi. Aizo uwo mdzadze mrwadji. Ngapvo na wasa tsena mdru wahatru udungo ze darasa yafiwa ni mwanamme hahe, ridjo humtole fatiha, sha tsi nda pvasa, mana unu wakati wahe ze dua zadja makubuli, na izo pia ne ze alama zahatru, yapvo eyafiwa, ngudjo subiria, inshallah taala, hata maudu, ridje rimtole fatiha, ba ngapvo mdru yafiwa ne mwanamme hahe, hanirale dzina, ridje rimvumbuwe, rimtole fatiha, inshallah. Na rishiliye audio ndzima yaho wandru waheze swadaka, wakati ritowe fatiha, ripvahe, ili riziye, ridje ronane, hata maudu. Sha raha nedjaisha audio inu ratowe fatiha mwandzo nimwesheleze. Haina mndru ulona mani ya msinavu, ila riko hamba mani ya mkunazi, ila riko hamba au sidri, nde mani wayo ya sidri, eka ngawe nayo dahoni, warahambia, ya mndru ngurengo ya mélange na madji, mndru ya howe, ya yele, combien jours? 3 jours, c'est mieux. Urenge madji uyele, ye mani ya baki pvala, urudi wendjeze deuxième jour pvala, urudi urenge madji yala, uhowe, uyele, haizo, ngodjo uyezo wana, na, ngodjo uyezo wana. Haizo, iyo nde mana he mani yala, ye mani ya mkunazi yao, Ye mani ya mkunazi au msinavu, iyo tsi ya hunwa, iyo ya uyela. Kanga wona mani ya mkunazi, au iyo ambao msinavu, au iyo ambao sidri, yaani feuille de jujubier, iyo spécial ya mndru howa. Ezo eni yakaniyo harumwa edua, au iyo uloniyo yapvo, ngudjo howa. Uyele trois fois, 3 jours, au iyo, ndeni namna udjo kaze, kanga uyele 3 jours, au une fois, kapvatsi problème. Sha, e ulona le dziwa lila, ngudo hunwa. E ulona ndjizi, yado hunwa. E ulona do hunwa, hata ihise. Combien fois, hata ihise. Bo fundi, ngamina huile d'olive, do rumia hata ihise. Mratsi djano saka bo fundi, huile d'olive nifanye, rumia hata ihise. Emdjo rumia dje bouteille, bali ngapvo ndrongoo zindji za urumia. Ufanye massage udjipvahe. Kango lalo, udjo pvo tasi uyele, uhowe. Utriye harimwa eshahula, upishe eshahula dahoni wale. Urenge upishe omelette, urenge upishe mtsuzi, ye sosi, huile d'olive, udo pishia, ila waka harimwa edua, ila wahula, wahantsi wakati harimwa edua, udo pishia. Zibarindri, narizirumie hata vendredi idjao. Ngandzo ini mndru ulo na mbendo yapvo, ihise avant yahe vendredi. Ika risarelewa ngodjo tape yapvo, nitre audio ya mwiso, ili ridjo towe Fatiha, mana ze audio ngizo zindji, wandru wandzo waneleze ze habari waziona zahe ye dua, wandru wendji. Sha ntsoka ndza nirenge exemple za wanaume na wanawashe, apvo msamwelewa, kakaritadjo djuwa ritsoka ntsi pvanu ritsorenga ze audio zaho wandru piya, ini mndru yambe, izi ndrongoo za yazihundra, sha rikandza rirenge exemple wanaume na wanawashe, ili rirenge mifano, bo watukufu, narendjeze confiance, narendjeze uomba Mungu, ritsishiriki, sha rike pvo Mungu dju, riamini Mwenyezi Mungu ka nguripviriliyo, ngudjo rihifadhwi. Hayizo, ika risarelewa, heni mbendru uloniyo, ngandzo uifanye, ihise avant yahe vendredi. E ulona dziwa na linolo hata lihise avant yahe dua he vendredi. E ulona ndjizi na ifanyilwa hata inolwa itimu hata avant he vendredi. E ulona emani ya msinavu ya wandru na wayele hata izitolwa ho dahoni avant he vendredi. Yapvo ngandzo wandru wayele wayele, e yabaki rifanye, ngamdjo urenga mwende mwazilatse. Ye mani yale yatsobaki pvale mtsoenda mwayalatse. Riyalatse ndahu wende udjo mahala udjo yalatse. Kangondo yalatse baharini, kangondo muhimu ndo yalatse. Hayizo, yapvo eka nde mani yale, mndru yayele, yalatsiwa avant yahe vendredi yahe dua. Ntswandza pvwakemba hindru yapvo, ho dahoni, harimwa ezindru izo. Ye ndjizi, ihise, ika ngapvo ndjizi yahe dua ya juzi, mndru yanwe, inolwa hata ihise, avant yahe vendredi. Ele dziwa linolwa avant yahe vendredi. Ika huile d'olive zirumilwa avant yahe vendredi. Amwandzo ye vendredi, hayina yakana mbendru yapvo kaurumia rumia. E yakana madji. Ofu eka tsikana madji, e madji yao yanolwa. Eka tsitriya shingo, tsohosa le daho, kapvatsi mushkila, uhose le daho, au upihe madji unwe. Bo fundi yatsuwahi yadunge dua en direct, ngudjo djuwa yakaze, yaishiliye tsena, kapvatsi tabu. Mndru kavulikiya, atsodjuwa, yende yakentsi apvasa, yahentsi, yaishiliye dua, yaidunge normali, yafanye, yatsahe mba ndjizi, maudu yafanye, natsobula ila dua, mndru yakadjahi yaishiya, au mndru kadjawahi yakana mba ndjizi, au mba ndrongoo, atsodjuwa meso, au après-demain, yarenge, yabuliye ila dua, yadjiconcentre, yabuliye ila dua, autrefois, yaishiliye, yarenge mba ndjizi, yarumiye, ye deuxième fois, autrefois, yarenge mba dziwa, yarumiye, utsodjuwe, kakudjaka wafanya usiku, utsodjuwa pvasa ufanye. Eka ndja rumia mba hindru kapvatsi tabu. Kakudja rumia mba hindru kapvatsi tabu, eka urumia nde ndjema. Hata omuhimu zihise avant yahe vendredi idjao, ridjoka udja rifanye dua, ika uyo ketswandza mndru yafanye mzaha, ketswandza mndru yarate, sha yo ngandzo mndru alaliko wandzani wahe, yalalike ze djamaa ya mndru yadjipange rangu leo, yedjoka uka hazini, tsidjo préférer mndru yende yarenge congé, ye vendredi yake harimwa edua. Iyo nde mbapvi mimi nambao. Ha Mnyezi Mungu, ho usilamu wahatru. Bo fundi rinike, ngamdjo mnika ne audio yapvasa ritowe Fatiha, sha mimi nganambo. He roho yahangu mimi. E mndru udjoka uka hazini ye vendredi. Hazini ye vendredi. Yatsodjo wahi yadja yafanye dua. Mana iyo ndo suku rendo rasome iye ndziro. He imani yahangu. Ne mahaba yahangu mi nanyi. He namna niwonao izo nambilwao no wandru malahoni. Ne ze alama ndjema niziwonao. No wadzadze wandjuliza wakana wanaziwana waredjeo malahoni waka wendzao. Ngapvo wala waredjei raha kwadja badili ze akili, apvo nge bidi yo ye dua ifanye wabadili. Ne waka wawade, ne zakadja, uno waka umira, no, tsidjo préférer, tsidjo ambia mndru, uka kayiri mndru yende maudu lundi, awe mardi, mndru yambiyo hazini uka, tsidjo handza nirenge congé ya usiku dzima. Mndru renga congé hende harimwa ukumbi. Mndru renga congé hasi harimwa mashuhuli. Mndru renga congé hende hatembeya no wana. Inu dua, yani nde maesha haho. Dua inu nde cerveau. Ngamwishiyao izo wandru wambao. Mi ntsuhamba basi dua. Sha ngamwishiyao o wandru wadunga weze dua. Ngamwishiyao wanyi wanyi. Kutsudjua enda zipvi Mungu adjoka hunika harimwa dua inu. Kusidjua. We udunge dua kwa santé shitru be kutsudjua. Bo fi mi ndja santé, kudja santé. Ba kushe kutsudjua, e hindrini. E dua inu Mungu adjoka uhubulia. Kutsudjua, e ndrongo hindrini Mungu atsohunikayo. Ya udjuo Mungu. Kutsudjua, e hindri, ndawe, ndo wana, nde hazi, Allahu aalam. Aizo tsidjo fikiri, mimi fikira yahangu, madama we usuku ridjo rifanye, ngamwona usuku wa mwando no wa pvili, mtsidjoona, ili mndru yakentsi ndro harimwa e dua, tsidjo préférer, eka mndru, ye vendredi ngono ka ngudjo retard dua ho hudja, tsidjoona mndru yande apoze maudu, yatsahe journée, ibo fwa bo ntsina ulipvwa 50 euros, kayiri uperde 50 euros, ulekeze futur yahaho ya duniani na akhira, no wana, hauka dua, yo nde eza heya zihaha dua, eza siha zisiha dua. Udje riombe dua, ritowe zembi, neze blocage, ne masahiri, neze husuda, ne mazetwani, Mungu aribule za kheri. Ezo kayiri uperde 50 euros iyo, wambiyo hazini uka tsidjo tsaha, ili utsidjo dungwa hazini, tswenda wavize maudu, mndru djo ende hapoze, maudu lendo mardi upoze, uka tsidjo tsaha mninke ye vendredi, nirenge repos vendredi. Tsorenge repos yaho, uite vendredi. Iyo nde niya yahangu mimi, hauka tsidjwandza ze ndjema zihundro wandru pia, ndjadjwandza ndjema mndru yazirate, iyo nde niya yahangu, tsidjo djibiwa. She utsudjo fanya, kapvatsi ta. Yodjo amba bo fundi, ngudjo dja ishile, ya idunge dua samedi, kapvatsi problème. Yodjo amba mamdjo dje samedi, ndjeni buliye ndunge, kapvatsi problème, ngudjo djo adunge samedi. Sha, ye ndjema ndiko wakati wandru walo pvala ngwaifanyao mkana baraka. Ye ndjema wakati rilo pvala, ngudjo djo buliye ntsu ya pvili wishiye ne ntsu ya raru ndja haraya. Sha ngamfikiri uka, ye djumwa tsi sawa ne mfumontsi. Ye mfumontsi tsi sawa ne mfumbili. Ye mfumraru tsi sawa ne mfumne. Ngamfikiri uka eka ramba ngarendo djumwa ne djumwa. Hudja hamba mamwendo samedi, karidja hara ngodjo swali ya dhuhuri ya samedi. Yawe ikubaliwa pvo waswali ya dhuhuri ya samedi. Sha yo tsi sawa neka mndru aswali djumwa ye djumwa. Aizo, yo tsi sawa eka wakati ula sontsi pia rikantsi, wadzima sontsi pia. Ye malaika wo udzuba, undjiliana ngwavumbwa wo Mungu. Wakati ule malaika wadzubu ngariomba wa ensemble sontsi pia. Yo tsi sawa neka nda wawe she hwende ukantsi ngo ishiliyo. Ndja haraya. Yo kabuli, ka ukantsa weshe, yo itsokubaliwa. Be, yo tsi sawa neka ra voix moja. Voix moja sontsi pia wakati ula, oya kantsi, wala kantsi ngasi sontsi pia, wakati ula ngarambo amin, amin, amin. Yo tsi sawa neka nda wawe she hwende ukantsi pvala ngwambo amina wawe she, yo kabuli sha, wakati ula rilo wendji, ze amina zila ne ze kabuli zila, yo tsi sawa mkana baraka. Watukufu wa kheri wa imani wa baraka, na rishile audio ndzima, sha inu ya waho wandru waheze swadaka, rishile audio ndzima, sha tsi yaheze dua, tsi ndo wandru waheze dua, sha wandru waheze swadaka, ya amini Mwenyezi Mungu rishile audio yahahe ili ritowe Fatiha riziye. Wandru wahe darasa ndo kaya. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Kweli kamndru atawakali Mwenyezi Mungu yetsodjibu. Tsikandza nambe hadisi yanihundra djana. Na nende harimwa e konti nahundra ngapvo 50 euros yo nde mbapvi yabaki na pvo ngodjo ko mwezi kodjafa. Tsitawakali tsipveha Western Union djana. Na pvo djana tsifuse pneu yahe le gari tsena ndjaka udjuwe heli ndjoka henda hazi. Bahi Mwenyezi Mungu, Ghafuru Rahimi. Mwenyezi Mungu, hudjuha pvo tasi. Na ngamtsofikiri heli ndjoko ufanya, pvo ntsona hata 1 euro. Bahi hudjuha pvo tasi pvo fundi. Tsenda tsihundru tsitini wa 150 euros, ntsodjuwa hata natsuka uzifikiri, natsuka uzela. Halafu iyo ndiyo nakodjuha nifanye course ya wana no, nirudi nangaliye problème yahe le gari. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Izo ndeze habari bo fundi. Msa mwishiliya, ntswandza niletse. Wandru wahe dara. Mwishiliya inu, ntswandza niletse. Wandru wahe dara. Mdzadze ngwelezo uka handa ngali harimwa e konti atsohundra 50 euros basi, iyo juzi, atsohundra 50 euros basi juzi, na pvo ngodjuwo, apvo raha mwezi kodjafa, raha ndru kwatsutinwa mna riali, ngodjo ka ndru tinwa le 5, au le 6, ngamdjuwao, iyo juzi, nyontsi pia ngamdjuwao, uka pvo raha mndru kwatsulipvwa, raha kwatsulipvwa, handa ngali harimwa e konti ahundru ngena 50 euros basi, yapvo raha wakati ulipvwa raha kodjadja, hamba ngutowo swadaka harimwa e darasa. Ngutowo swadaka yapvehe Komori, harimwa e darasa, harimwa e zirewe, hau yahe misihiri, nde e darasa. Hamba nimnike dzina, Halafu enda angalia harimwa e compte ili yatsahe mna riali. Yadjo upozi, atsoenda undru ngapvo 50 basi. Kapvatsi tsena, mwishiya. Apvo namnikale dzina, ende apvo si wa Komoro, Komori Air Darasa, inu rifanyao ze swadaka, henda undru ngapvo 50 euros, na apvo ye mpine yifuha, katsina mapesa ulekeze mpine yahe le gari, engudjo kenda hazini dje, engudjo kofanyadje, ne 50 euros iyo, eya hule shahula, iya fanyedje ze kursu za ho wana kapvatsi, hata wakali Mnyezi Mngu, amini Mnyezi Mngu, amini zinu rambao, uka mwanadamu, eka uamini Mnyezi Mngu, eka utowa swadaka Mngu ngudjo hunika mendji na mandrwadji duniani na akhira, haamini Mnyezi Mngu harenge zila 50, hazitowa, hatowa ila swadaka hapveha, hadjuha pvo tasi tsena, yende yangaliye konti yahe ya, tsudjuwa afanye ndrongo hindrini, atsonda hundru ngapvo 150. Atsonda hundru ngapvo 150. Na pvala ngalanga pvo 50, atsonda hundru ngapvo 150. Na pvo raha kwadjalipvwa, raha kwadjatrinwa mba ndrongo, omwezi kodjafa, atsonda hundru 150. Na pvala ngala hundru 50 nde ilo pvala renge, haenda atowe swadaka, haredjei bese ngwandzo enda ngale papiya wendrini, enda hundru ngapvo 150 ndrodje. 150. Haitowa, horedjei enda hundru ngapvo 150. Subhanallah al-azim. Harenge iyo, hakaulekeza ze habari za ho wana, yafanye ze kursu za ho wana, yende yalekeze mpine, na pvale 50 ila kayidjadjotosha. Eka mdja amini uka Mnyezi Mngu kweli woyi Ghafurur Rahim. Hakika Mnyezi Mngu yatama, mtawakali Mngu kalatsihana. Kweli Mnyezi Mngu hamba, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hamba, "Unfiq ya ibna Adam, unfiq alayk." Towa iswadaka usaidiye ndrongo za kheri, pvangu Mnyezi Mngu mdjo unika mandrwadji. Mnyezi Mngu haeleza, "Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat." Swadaka yehui, yani yehui, hama mndru uilelo, mba mndru ya wahilela ta yahuwa. Swadaka ye ulele. Mtrume haeleza, "Ma naqasa malu abdin min sadaqa." Haina mndru yatowa swadaka pvala kudjalatsa, kudjapoteza, pvala kadjapvunguza sha pvala huka hutsaha Mngu yahwendjezize, pvala hupatsa Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu hamba, "Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana." Endo pviye djo patsa Mnyezi Mngu. Wetowa 400 euros, pvala upatsa Mnyezi Mngu yahunike milioni na milioni. Subhanallah. Wetowa 500 euros, pvala hutsaha mendji double ya pvala. Wetowa 1000 euros, pvala hutsaha ye triple ne quadruple ya pvala Mngu yahwendjezize. Wetowa 50, pvala hutsaha ye triple yahe 50 ila wendjeziziwa hata basi. Wetowa 100, pvala hutsaha ye 100 ila itriplewe, triplewa, pvala hutsaha Mngu yalele mba hindru ila hata yahwendjezize. Mwisha ye mdzadze zo yahamba, hadjuha alhamdulillahi, ye 50 kayidjadjotosha, sha hata wakali Mngu haitowa, haredjei henda hundru ngapvo 150, halekeze mpine, halekeza ze kursu, halekeze za ho wana, "Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh." Mnyezi Mngu narinike za kheri, Mnyezi Mngu arinike za baraka, Mnyezi Mngu arinike za imani, Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, ngaritowe fatiha bo wakati usauhisa, bese ngamwonao ze ntsu zinu, haina usiku radjuwa ngaritsungo wona Facebook itrilwa wandru wahafa, mashababi wahafa, makoloneli wahafa, wandru madzadze wahafa, majeni wahafa, bese ngamwonao ze habari ze ntsu zinu. Eka ngamwelewao ze habari, mndru na bese. Ye duniya isa nge ndo yahise, ze alama ngariwonao bo watukufu. Ze alama risa ngariwonao bo watukufu. Ye duniya nge ndo mbiyo, eka nde kiyama nge ndo mbiyo. Ye kiyama nge ndawo mbiyo. Ze ntsu zinu heni sa radjuwa ngaritsungo ishiya, ngotso ishiya, jeune fulani Komori, shababi fulani hafu, inna lillah. Ridjuwa mze fulani notable hafu, inna lillah. Colonel fulani hafu, inna lillah. Mdzadze fulani hafu, inna lillah. Motro fulani wa 15 na 20 hafu. Ntsudjuwa eka ngamwonao ze habari izo. Ntsudjuwa eka mi nde uziwono wa mishe hau ngamziwonao. Watukufu, inu message nkuu Malakul Mauti ngureshelezizo. Mngu nguriniko mifano. Naripveze randze dini inu. Naripveze ristaghfiru. Naripveze randzane. Rirumie ze mali zatru he dini. Mndru atsidjazi hantsi hunu hali hasara mbili. Kadjazirumia, haridenda amvibiwa hizo. Mndru atsidjatsoyeha mali na mali na mali hata basi. Mndru adoisha, ngotsoisha, ze ntsu zinu kutsoisha mndru, ngotsoisha harimwa ni cardiaque basi, zinu kuzisa. Ula harimwa ni cardiaque basi, ula pveho lapitali pvo tasi, hayifu. Ngotsoisha hata ula hala koda honi, ba, basi. Bisi ngamtsoisha zabari, mndru atsitsamba nguyeho, nguyeho. Nyi naripveze randze dini ya Mngu. Ripveze rirumilie, raha ye mauti yedjadja. Mndru atsidja hayeha, hayeha hata mndru hafu katsina yafanya, akhira katsina yatrendeza. Naristaghfiru, risome Qur'an, randze dini, rishile za Mngu, ritowe ze mali zatru he dini ya Mngu, ritrendeze akhira, ambe se ngamzishiyao ze habari izo. Hautimizi ritowe fatiha, mwishiya ze habari za Shini. Uka pvasa walona uwade wa unu wa corona apvasa, Tsiwono harimwa e taarifa habari mimi he matso hangu yanu. Owalona owade wasangwao zihwi. Tsi ndrongo za 100 na 200, wasa walona owade wa corona, wasangwao zihwi. Tsi basi, tsiono harimwa e taarifa habari, ngapvo wandru walona owade wa corona, pvoko eka usamwa, etsi, apvo ulo yapvo ngutsorenga. Eka hunika mndru bizu, ngutsorenga. Ngodjo hata tsiwono harimwa e taarifa habari, Rusi, waziya wandru watsibusane. Mndru atsibusu. Haurela owade, eka habusu mndru ngurengo e corona. Eka mndru ngena corona, humbusu, humnika bizu, apvo hurenge corona, hurenge owade, hurenge virus. Eka hurespire ze mfiya, harenge ze respire, apvo hasa harenge owade. Ze mfiya basi, eka hatso respire, dja hurenge, hurenge. Ula uwade wandru wafao. Bahi tsiwono harimwa ze taarifa habari zikaheleza uka, wala waloni zo Shini, owade, ngwadi ngo kusudi, wehenda mahala pvwa wandru watsonizo, wesamwa, ili wasumpize wandru. Ili watsife wawotse, watsikeno uwade wotse, ili wasumpize wandru. Hayizo tsiwono harimwa ze taarifa habari uka apvasa ngapvo midji, watsobaziziwa watsidoroha. Ntsudja yawona ze taarifa habari izo ngudjo nambiya. Ngapvo midji Shini, itsobaziwa uka owalo ho mdjini ho watsirohe. Mpaka deux fois par semaine, deux fois par semaine, ngapvo wandru walona owade wazilwa apva watsidoroha. Bari ndi, ngapvo wakusudiyo, subhanallah al-azim. Na mwane dunia, ça, c'est la fin du monde. Ngapvo wandru wakusudiyo, tsiwono harimwa e taarifa habari waka utangaza ka, wasikusudi, ngwakusudiyo. Uka madama ngena ula uwade wa corona, mndru azingarao ne ze mfiya mndru hafu, mndru katsushindwa respire hafu, hayizo uwade uwarenge, ngwando mahala ma place za wandru, mndru enda ndjiya bisini, mndru hado samwa kusudi, ili walo pvala pva uwarenge uwade wahe virus. Mndru ngwendo place publique, nde pvala do samwa, ili wandru warenge. Izo zisa zidja harimwa ze taarifa habari. Uka wandru waloni ngwafanyo kusudi ili wanike wandru wadjipvao, uka watsifa wotse, sha wasumpizo wasa tsena. Badala uka mndru yambe yahundre dalao, badala uka mndru yambe ngudjiprotège, yahundre unono, Mngu yambonese, sha ngutriyo niyambi yasumpize wandru tsena. Ngona, yapvo nde mana pvoko harimwa e dunia ngapvo danger basi. Apvaha ngamtsungo ishiya, isa iwaswili ndahupvini, iwaswili ndahupvini, apvo iyo danger. Eka ngapvo wandru walona kusudi wasumpize, wapve wandru. Yapvo déjà ça fait peur. Hauka apvo mndru katsudjuwa, ndopvi yedjo kaupashiya ya mvio yadje, kusudi yadje asumpize wandru. Ndopvi yedjo dunga le bus spécial yadje asumpize wandru. Mndru katsudjuwa, ça fait peur. Ça fait peur. Eka ngapvo wandru wambilwa ka ngwasumpizo wandru kusudi ngosha pvahisa ndiso ene. Ngotwesha Farantsa apvaha déjà ngwao six, tsidji six, tsidji sept Farantsa. Na pvala ukambilwa adu apvaha ngwatsungo endjeza six. Badala uka wapvunguze ngwatsungo endjeza. Ngotwesha Londres wendjeza. Ngotwesha tsi ndahupvi wendjeza. Apvaha ngotwesha wendjeza. Ngotwesha ntsi fulani warenge. Ntsi fulani. Apvo ide ça fait peur. Hauka wala wambilwa ngwauniyo ngapvo wafanyo kusudi wasumpize wandru. Ili wandru wafe piya. La hawla wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu narauni, roho mbi tsi nyangu, mndru kado kusudiya mwananyaho ahundrwa ni mbi, eka uhundrwa ni mbi, sha mndru katamani mwananyaho yahundrwa ni mbi pvahe, kazirendwa. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike unono na maesha mema. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabi alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema. Ye mdzadze wahe swadaka wahe arudhi iyo, ngaridjo mtole fatiha, sha mdjo fanya istikhara, ne mwanamshe pvahe yakautowa ye swadaka, pvoko leo tsena handjuliza pvahe uka ngena mwanamshe tsena mwananya wandzo yatowe swadaka pvahe, ngamdjo fanya istikhara, ridjuwe e dua hindri, ridjo hombele mwanamme hahe, nane zasaya rifanye istikhara randzi, nano wasaya ngaridjo wonana harimwa e darasa idjao. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, arinike maesha mema na unono. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, ngarihuombao Mwenyezi Mungu, riamini uka we nde Mungu, karitsina tsotsi ndawe, nasi karitsina doute, ngasina twama ndjema ohaho, nasi ze dalili ngariziwonao, ya Rabbal Alamin. Owatsu amini dua si ngariaminiyo, owalona doute si karitsina doute. Ngarihuombao ya Rabbal Alamin, owandru wanu wadungao ze darasa zinu, wadungao ye dua yinu, na wadjo udunga ye dua yinu, na wadjo hishiliya, ngarihuombao sontsi piya. Mwenyezi Mungu ngoriwono, ngono malahoni riliyo. Ngono mahala rakantsi, ngono mahala honi rakantsi, ngono o mahala riliyo, ngono mahala riliyo, sontsi piya ngoishiyo ze amina zahatru, ngono zilo morohoni hatru, ngono ze tabu rilo nizo, ngono ze mbwade, ngono za ho wana, ngono za heze fami, ngono za heze hazi. Mnyezi Mungu ngaruhombao ya Rabbal Alamina, Mnyezi Mungu tsina ze ushindao. Mnyezi Mungu ngaruhombao, Mnyezi Mungu mtukufu ngaruhombao wakati unu urinike ze haja zahatru. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك وأنت الله في عليائك. Rinike ze haja zahatru, uritole ze tabu. Haina mdzima pvanu ngodjuo ze haja zahe. Haina mmoja pvanu ngodjuo ze haja zahe. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مونس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف. يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير. اللهم يا لطيف الطف بنا، يا فتاح افتح لنا، يا رزاق ارزقنا، يا وهاب هب لنا من لدنك ذرية طيبة، يا عفو اعف عنا، يا كريم أكرمنا، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج همومنا، نفس كروبنا، اقض حوائجنا، استر عيوبنا. اللهم سهل لنا الأمور، وفرج الهموم، ونفس الكروب، واقض الحوائج. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنت الله الأحد، أنت الله المجيب، أنت الله الأحد. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أجرنا من عذاب الدنيا وعذاب الآخرة. أجرنا من عذاب الدنيا وعذاب الآخرة. وارزقنا عمرا طويلا مديدا في فعل الخيرات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا ولا تعذبنا، وارزقنا حسن الخاتمة، وارزقنا حسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.